Current situation getting into Mutare. A fuel tanker just hit a bus full of people going for Xmas, and all of them have died on the spot apparently. Vanhu haasi kufamba uyu, haana makumbo uyu. Hayi, ndaubaya. Wana tenga zvachaita uyo uyo atosacrifice tenga rake.